Tanay ti sabali pa nga damag lokalidad bangkay meten idi masang atanda ti maysa nga lakay at temporaryo nga agbo-boarding ti Barangay Sevilla, San Fernando City, La Union. Sigon kani Police Lieutenant Emma Ruth Estrada, nakita dalaangan nga nakadasay ti lakay iti boarding house. So sa dinno dagos na nga ruwar iti social media tinasong insidente para tinaparpartak nga panakamurag iti kabagyan ti biktima. Namuan nga 3 bulan na pailaang agnanad iti syudad ket iti trabaho ti pimusay nga biktima. Kabayatan na naiturong matitimay sa puneraria ti bangkay ti lakay no sa dinno ti rason ti panakatay na ket gapoy ti rigat nga makaanges. Hindi man danggan ti paset interview ti Bombo Radio ken ni Lieutenant Emma Ruth Estrada. So ayan ti boarding house na ket nakasara dating balay na ket idepan na sinirik dito ayan ti bintana na nakita na matan ni LPG nga nakahandusay. Diyan ti sahid na kami. Okay. Ma'am, ang ganagayang paano or saan kabayagan ma'am na aglalakot si Lolo? Iti pandisal ma'am? Iso nakat agtrabaho ko ni Ijayan ti Bakery for almost 3 months. Okay. So, mga taon na ma'am? 70 years old na. Kan Tagaluna, La Union. Okay. So, Tagaluna dito nga agtrabaho ma'am. At di ma'am, within 3 months, so, iti ka di ma'am nabayag na nagyanan or 3 months lang na nagyanan? Pakamumat dati station, kat 3 months na pa ilang agdijan dito San Fernando, kat isumat iti napanan na nga nagtrabahuan dito bakery, kat inaldaw iso na ay every day nga mangangalat iti pandesal. Iso nga, medyo takasatay ni George sa kaibigat, kaawam matan iti hamatan iso na napadya-bakery. Okay, so baka niya natin natuktalan sa sakit, si nasa ulo ma'am, baban sa si doktor. Awan, kadwa tayo ti taga City Health Office, kasi nga napanigayan ti boarding house na imbaga ni Dr. Batalya nga iti cause of death na kat myocardial infarction. Dati kat kala narigatan nga umangas ka puti paninikip ng dibdib. Okay. So ma'am, dati biktima or dati lolo ma'am, ayun nakadimutan ita sa ita dati bangkay ni Apo Elpidio kata ditoy ayan Real Funeral Homes. Okay. So itag na ma'am, na-identifyin ma'am no sa sino dati pamilya? Yes, ay gamin kaibigat nagpanawagan ti City of San Fernando tawan ti pakaamuan no sinno dagiti kakabagyan na. So nga nag-post kami iti pakaammo kadagiti amin nga kakabagyan kamakamamu kanya na. Kan itot taylaan alas 12 at damot ti imay ay timawag dito San Fernando City Police Station nga mangibagbaga nga isuda kat kabagyan na. Ni Police Lieutenant Emma Ruth Estrada panakangiwat ti San Fernando City Police Station.